Haino hai lamsogo Bupati TV naitongnai khapani tabuk tai bukhuk chwngno. Chwng tini salainai belaino uanamasingcha tei kirimasingchani patimungni koktwmano twiwi je chwng sal kwbangma romwi je kwmajak hwnwi social media ni bisingtwi nugwi manmani bukhuk Rupasari Jamatia tei boni sajwk Josoda Rani Jamatia, borok tin goriani kwmajak hwnwi je sal chisa hai romwi borok kwmajak wngwi tongmani, tini bai salnwini swkang bumani mangkwthwi manmani tei miya horo hai khe ba miya salni salono bwsajwkni bo mangkwthwi mankha, bosta o chopjak hai khe ba khachapjak khwlaiwi mangkwthwi kosok manmani. Aroni thangnairok manwi police no sahorwi o kwthwi hai khe mangkwthwino yapharwi rwjakmani nukhungo hai hwnwi silchai kok khwnai manmani chwng. Tini abono rwgwi salainai ang Gumoti TV ni anchor Tal Kwtal Tripura. Haidi, koktwma serai serai khe busi manlaiano bwsai bai phoning record hai khe ba phoning call twi khwlaiwi norokno phunukano chini Gumoti TV ni mangpili tei kaisa belaino uanamasingchani koktwma hwnkhe Russia bari o tongwi tongnai Bijoy Jamatia mungwi. Burburia ni amchaini bo Jamatia, Bijoy Jamatia mungwi Russia bari amchaio thangwi tongwi mani. Tei o Rupasari Jamatia tei boni sajwk Josoda Rani Jamatia no buthawi khungsa bike nawi hai khe ba Platina bike kaisa khogwi, o bike ni number wngkha TR03N 8885, o bike no khogwi. Ta hwnkhe Korbuk haste o hai khe ba Korbuk amchaio phaiwi tongphaimani hwnwi kok silchamani khwnai manjak. Phaidi chwng khwnai nailaiano bukhuk Rupasari Jamatia ni bwsai Jugal Kishore Jamatia ni khuktwi phoning call twi khwlai norok nai tongdi kwrwng tongdi chini Gumoti TV bai. Chaitugwi nainai Gumoti TV, hambai. Takhuk nono puila no Gumoti TV o lamsogo. Puila nini sinimung rwgadi kisa. Ani sinimung de? Ani sinimung khe Jugal Kishore Jamatia. Para? Para Tinjoria. Je chwng social media ni bisingtwi nugwi manmani nini sajwk tei nini nukhungni nini bihik mangkwthwi manmani, abole bwswk jora twi kwbwi, abono kisa lukurokno sai khwna rwgwi chini mangpili twi khwlaiwi. Kwthwi khe ani bwrwi thwimani khe yaphang khe bo bike thangkha, bo age bara rogo thang tongna ani bwrwi. Hwnkhe borok contact rok kok rok salai tongna bising bising jotono sondeho khakai tongbaio. Hwnkhe ang bo sondeho khakai tongo, ang nok phaiphuru rogo thwi chai thangphuru ang kisa kisa sondeho khakai tongo ta. Omo ang bwrwi bai nailai tongo, ang sondeho khakai tongo ta. Obo puro romya kho ta, romai tongo ta. Hwnkhe bo ake tonglai khe chalai khe naisusu hin, naisusu hin, naisusu hin tonglai rw ta. Omo porichoi khe salai tong ha ta, borok tonglai te, tonglai te, tonglai te, tonglai khna. Hwnkhe olo khe bwkha halai khna. Na, o chwla je nini bihik bai tongnai, boni bumung le twma? Bo khe Bijoy. Bijoy twma? Bijoy, Bijoy Wakrak. Bakra? Bijoy Wakrak, Bijoy Wakrak. Boni para khe? Boni para khe Burburia. Hwnkhe ta je nini sajwk bai nini hik ni kwthwi hai khe ba mangkwthwi manmani yagulo bole biyang thangjak ba biyang kharjak hwnwi nwng tamo uansuk? Bo kha thangmani khe bo khaiwi bo kharma thangkha ta. Hwnkhe do. Hwnkhe bo phaidi mela nailani hi ani bwrwino bandwi twlang thangkha busukno. Durga Puja, hwnkhe Gondasara bo Hojagiri mela cholai tongo. Hwnkhe bo contact khaiwi bo no twlang thangkha ni ang ani idea o ani sondeho khakai ma tong ta. Bo ni ani sondeho khakai ma tong hai se khe ang khakamani bisi pherya, hwnkhe ang ani bwrwi kwmai thango ha. Ani bwrwi kwmai thango hwnkhe ang ano saya khe, ani bwrwi ano saya khe gongkhai thango ha. Hwnkhe ang rutugo ha. Hwnkhe rutugo ha, bwkrajwkno naila ha, bwkrajwkno oro kwrwi. Hwnkhe bwkrajwkno swng ha, "Ama, nwng le nok sok phaiya de?" Hai ani nok sok phaiya de, sok phaiya, hai sao do. Sok phaiya hai sao khe ang bono khe biyang tha, ang siya hai sao. Hwnkhe ang siya hai sao khe, hwnkhe ang noka horni hortham tongwi phainai hinwi naising khe ani bwhwino. Takhuk bukhuk berai tongkha hinwi ang kha kaiwi naising tongkha ta. Hwnkhe sok phailiya, dwrwrwk sok phailiya, dwrwrwk sok phailiya hwnkhe ang naituk laha, cycle bai rutuk kha, do thok, cycle thok dawi rutuk kha ani bwhwino. Biyang thangkha rutuk kha, yang Burburia rutuk kha, Dulongma rutuk kha, Changdu rutuk kha, Golgotha rutuk kha, hwnkhe tei Rosia bari o phone khaila ha, tei kotor phone khaila ha. Jotono ang call khaikha, Monu digero call khaikha. Tei kaisa kok swngna muchungmani, Rosiabari o le nini sabo tong ba nini jaiti gusti swba tong? Oro Rosiabari khe no, o ani bwrwino twlang thangnai boni nok oro tongo, boni nok khe kainwi tongo. Burburia, Burburia kaisa, Boyasora o kaisa, twi koto, twi koto Boyasora tongo boni nok ang. Ang nok bai sibuta. Boyasora tongo, hwnkhe ani, oro ani plan khakamani, yang khana hino ang target rwmani yang maila hanta kwthwi. Tei o mo yang thang hama kwthwi man ha, hwnkhe ang khakamani yang hwnkhe oro sajak ha, tei o kwthwi man ha. Biyan borok kwthwi twi bwrwi masa sa kosong khe bwrwi kusu kotor ma, ma kwthwi Boyasora twisa o, twisa o kwthwi ma sao do. Hwnkhe ang bono sahojak ha, hwnkhe PS o thang ha, Rosia PS o thangwi, chasai khai naimani, nini kwma kwlai, hwnkhe ang ani bwkhwi sa ha ta. Hwnkhe darka swngkha ta. Darka swngkha hwnkhe ni, ani bwkhwi ni. Hwnkhe tei masa bo, bo loge bwsa bo tongo ang sakha do. Ani bwsa 13 bosor, 12 bosor kani ang loge, buma loge tong bwsa. Hwnkhe boni bwkhwi bwsa de hwnkhe, sa, sara ani bwsa, bwkhwi bwsa ni. Hwnkhe borok ano swngkha, hwnkhe bo ano address, borok parani, Haiti parani, Haiti parani ang sala ha. Hwnkhe sakhe boni pore tongmani kha, nini bwkhwi ni sothi, sothi porimani bwkhwi de ano swngwi. Hwnkhe darka ano saka twlang ha, dui tala twlang ha, nini bwkhwi ni ri nai phaidi, bo de boya de. Rinai, kaslwi, ri toko. Phunuk khata, phwrangjak phunuk khata. Hwnkhe ang naila ha, naikhe no ang, ani bwkhwi ni rinai, ani bwkhwi ni kaslwi, ani bwkhwi ni ri toko, kamu chumu thung address. Hwnkhe ang bo hamani ang ma kala ha. Na, tei kaisa kok swngna muchungmani khe hai se, je nwng to o Bijoy Jamatia no agini simi no sini tongo na? Sini tongo. Hwnkhe boni tongmung chamung rok le bahai jat kisa sai khna rw le. Boni tongmung khe ekbar kharap, boni tongmung khe, boni tongmung khe tini bera bo age bwrwi nailai tokjak hanjo. Tini bera luku bai tokjak kha. Hwnkhe bo tokjagwi boni tongmung se boni bwrwi ni tong, boni culture se haya bo, bo age rogo tiger rok khai phai bo. Tiger khaijak ta bo. Tiger khawi, tiger khaiwi chakri mana, fourth class chakri mana ha. Hai se. Ni o PW ando Omorpur chakri khai tong ta bo. Hwnkhe boni oro Omorpur bo nok bara tongo, Burbuya bo nok tongo, Boyasora o twi kotor bo, bo nok tongo. Do, hwnkhe tei kaisa kok swngna muchungmani khe, chwng je khwnamani lukuni khuktwi khe bo tabuk cycle kaisa khogwi Korbuk phaisingo phaiwi tong phaijak hwnwi khwnamani, abo le bwswk jora twi kwbwi? Bono ang, bono ang samai cycle swbano khok tila ang bo swbano bai bono ang, bono ang siya, sir. Bono ang samai ta. Kintu je o nini bwhwi tei sajakno butharnai le bono hwnwi nwng kha khlaio na? Bono ang le, bono ang tei ani phermaya, ang uansukmani aje bo simi phermaya, bo simi tong ang. Hinkhe tak je chini Gumoti TV ni mangpili no nai tongnai, hai khe ba khwnai tongnai, borokno nwng tamo kok kwcharna muchung je o Bijoy no nukha hinkhe tamo khwlainani ba tamo, sabno khobor rwnai, nwng tamo uansuk tamo hwnwi kok kwcharnai khe sai khwna rwdi do. Bono de. Bono je jaga bo mankhe lai. Bijoy Jamatia je jaga mankhe lai. Bono rongwi nawani bangwi, rongwi nawani bangwi, ano sakhlai di, ano phone dong, ano sai rwdi, ano sai rwdi. Da, nini phone number no khe sakhlai rwdi oro. Ani number wngkha 690. Hello, sir. Khwnai tongo, sade. 69099 54 34, last 8. Do, do, hambai do, nono nangkha khe call khai phiya no. Do, do.